bapakna Nabitta, tidak. Nasaba pura nillaui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjoloe. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan, karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jaji de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mopa tekka gora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Makanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappala-kapala Korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama.